I just dey come across this their social media, Facebook and TikTok. I see wetin dem dey do stuff say this guy marriage no make sense. E no try. The boy no sabi package. The woman dress e pass am. Many many comments. Why that one na jealousy? This guy try for the marriage. For me o, this guy try for the packaging, the arrangement, everything dey okay. I dey see everything for TikTok here. I see the live video and all. The hall, the chair, the arrangement, everything dey okay. Anybody wey talk say this guy no try for this marriage, that person na enemy of progress. The person dey come from hate. Maybe the person no like the family or the person no like the guy. That make am dey. But if you say make we talk truth, this guy try. People pull up, people turn up well well. Dem turn up, the cake alone make sense. You understand? The outfit, everything dey okay. Dem try. Europe dem dey o. Here no be Nigeria wey be say you go dey see different different design, different different people. Here na abroad. So dem try with the level of the abroad wey all of us. Nigeria now you go see hall, dem go rent hall, different event planner, different people. That one na Nigeria. Na Europe we dey. To rent hall sef, some city dey, you no go even see hall. Some area dey sef, you no go see people wey go come your party. You understand? So this guy, e try. People come, dem turn up. E get some women wey I just see for there. Hey, woman matter. Anyway, I no dey the world again. All those ladies, dem say dem be odogwu women. E get one clean mama wey I just see, better sugar mommy. Hey! I for go this place, so e pain me say I for go. If you see the lady, very clean. E dey inside those odogwu. I no know whether na married woman o, but I no sure say the woman married. That woman clean. You understand? Better mama, all those sweet mom. If you see the woman, you know, those are that club wey dem call them odogwu ladies. Yes, na dem call them. E get one lady, all those big big earring, e wear am. No, I see the lady, I say, wow. People go there, dem try, dem turn up. So if you say dem no try, I no come know wetin you want. Here na abroad, here no be Nigeria. Nigeria, you go talk, I say yes. Nigeria different, you know, every style dey come out for Nigeria every day, different style, different, you know. But here na abroad. So based on abroad wey we dey, the guy, make una dey talk truth, make una leave all this una fake account. E no try, e no make sense, e no sabi dress, e dress well. Go do your own, make you dress as you like. That one dey do competition, that one dey give award. Obi Cubana wey bury him mama that time, we don forget everything. That 2021 wey be say everywhere calm, the whole private jet, dem book am, the whole airport, everywhere shut down. But today, Hello everyone, my people. I no understand why people no like better thing for this life. Why? Why people no like better thing? So as this marriage of Enogie and the wife, as this marriage carry reach, people still dey talk say dem no try. People dey talk for social media say dem no try. Na so the marriage no carry. Na so, ah, obokan afọ ma so obo wetin. Always me ante yao. As that marriage carry reach, una wan tell me say that marriage e no sobobo. Marriage wey me go, wey me see the doings. Ah, wa to egbe social media now. That marriage carry, my brother, you una try. Na abroad una dey o, no be Naija. Una do this kind one. Supposing na Nigeria nko. In fact, supposing na Saturday for even full pass the way e take full. Me still dey talk say e still full that Sunday o. Supposing na Saturday, all of Sunday. Abeg una try. Over try dey worry una. Enogie, if you no see who praise you, me go praise you. You try. That marriage carry. That marriage na one itan. That marriage na one itan. Abeg. Wa me better thing wa ata. Some say the woman cloth, e no fine reach. E no do this. Are you kidding me? They say the red wey e wear, e go wear red. E no go wear red. No be traditional marriage. Do am I come? Traditional marriage, dem na jobo. She wear red first. E come wear another one again. Come, una no see the other one wey e wear. Eh? One person just go this marriage, my people. Una know wetin e do. Na Mama Nora Nyash na e come the video. Eight, eight her. Wage ware do her video onisan. You no see another place video again. E no dey complete for everybody finish o. God can never make everything complete for you. Either you no get breast or you go get nyash. Either you get breast. See my husband. See my husband. My world. E painful. Odonuwa. Ew. See husband wey do luxury marriage for my head. Oh God, so cute, man. You so handsome, you so beautiful. Your second name is beauty. Your second name is handsome. Your second name is cute. Odonuwa King. Igwe, Agbada men, Agbada men, Agbada man. You're so cute, my husband. Uzogogbe. Usokpiagbe. I love my wife. Egbe ya zogo, egbe ya ye bolozo, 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 bolozo. It's so cute, so cute. Love Can your husband ever? Can your husband ever? Igwe. You too much. You too much now. No give me water for me. So, God will grant you your heart desire. You are so cute. You are so handsome. This is so beautiful. This is so beautiful. I just dey come across this their social media, Facebook and TikTok. I see what they do stuff say this guy marriage no make sense. He no try. The boy no sabi package. The woman dress e pass am. Many many comment. Why that one na jealousy? This guy try for the marriage. For me o, this guy try for the packaging, the arrangement, everything dey okay. I dey see everything for TikTok here. I see the live video and all. The hall, the chair, the arrangement, everything dey okay. Anybody wey talk say this guy no try for this marriage, that person the enemy of progress. The person dey come from hate. Maybe the person no like the family or the person no like the guy. That make am dey. But if you say more talk truth, this guy try. People pull up, people turn up well well. Dem turn up, the cake alone makes sense. You understand? The outfit, everything dey okay. Dem try. Europe dem dey o. Here no be Nigeria, where be say go dey see different different design, different different people. Here na abroad. So dem try with the level of the abroad wey all of us. Nigeria now you go see hall, dem go rent hall, different event planner, different people. That one na Nigeria. Na Europe we dey. To rent hall sef, some city dey, you no go even see hall. Some area dey sef, you no go see people wey go come your party. You understand? So this guy, he try. People come, dem turn up. E get some women wey I just see for there. Hey, woman matter. Anyway, another the word again. All those ladies, they say they go do good women. E get one clean mama wey I just see, better sugar mommy. Hi! I for go this place, so e pain me say I for go. If you see the lady, very clean. E dey inside those odogu. I don't know whether na married woman, no, but I'm not sure say the woman married. That woman clean. You understand? Better mama. All those sweet mom. If you see the woman, you know, those are that club where they call them odogu ladies. Yes, now they call them. You get one lady, all those big, big earring, you wear them. No, I see the lady, I say, wow. People go there, dem try, dem turn up. So if you say dem no try, I no come know what you want. Here na abroad, here no be Nigeria. Nigeria, you go talk, I say yes. Nigeria different, you know, every style dey come out for Nigeria every day, different style, different, you know. But here na abroad. So based on abroad where we dey, the guy, when I dey talk truth, when I leave all this on a fake account, he no try, he no make sense, he no sabi dress, he dress well. Go do your own, make you dress as you like. That they do competition, that they give award. Obi Cubana wey bury him mama that time, we don forget everything. That 2021 wey be say everywhere can, the whole private jet, dem book am, the whole airport, everywhere shut down. But today, they give a certificate. The answer is marriage no be until you kill 20 cow, you carry big hall be marriage. No, wetin be marriage na happiness wey dey the home. They don do the one wey they suppose do. They don do, they don try. You don see the food rack, everything for I arrange the food, different type of food dey there. All this Yoruba food with stew, okra and stew dey there, egusi dey there. See everywhere, everything good. You know, see, you know, see the spoon. So the arrangement, everything dey okay. Then they moi moi, everything, rice, everything dey that place now. See crowd. So dem try. If you say dem no try, go do your own. Simple. Make dem give you award. But to me, dem try. Tell dem congratulations. Finish. The whole thing, una just dey use the vaccination. You no like person, you go hate everything about am. If you no like person, the best thing to do, you go ignore them. Don't come out everything they do. No even just comment. Just leave them. Finish. Who shall be say dem no try? It no make sense. It no make sense. Who tell you?